A ja! Ne vidim dobro. A ja, to je zdaj kako, samo jaz ne vidim dobro, nimam očal. Obrilem. Desno, levo, desno, levo. naravnost. To. Kam greva. Prav. Kam greva? Je. Je mi je... A ime mi je Anica, meni je Anica, meni je Anica. Anica. Ni deleč. Ni deleč. 2 kilometer. 2 kilometer. Eno... 2 kilometers. Ja. Tu. Smem pogovor z vami. Ja. Se ne razumemo dobro, ne? Hvala lepa. Ni za kaj. Anica, what do you do? Work. What work? Work? Rožek. Rožek. Aha. Desno. Ja? Ok. Levo e desno? Levo. Ok. Levo. But very dobro, Termeke. Super, ne? Zdaj pa desno, tu desno. Dobro. From in hotel, Dolenjske Toplice. Ja. Kar dobro, naravnost. Ja, tu noč. Tu noč. Night. Ja. Today, Novo Mesto. And tomorrow, Krško. And after Brezice. And Litija. Kranj. Kamnik. Škofja Loka. Bohinj. Nova Gorica. Tukaj imamo lepi park. Ne znam povedati. Zelo lepo tukaj notri. Imamo veselice. Se ne bomo razumeli. Veselice. Ja. Ne. Muzika. In poleti. In ne vem. Poleti. Je summer, ne summer. Summer? Ja. Summer. Poleti, ja. I'm from in Meniška vas. This is mine, ja. Ja? Ja, Meniška vas. Ok. Še malo. Ja. Familiji in Blenik. Ja. Zdaj bomo šli pa desno, tukaj. Desno. Evo, super. Levo. In taksi. Taksi, super! Oui. Še malo. Tista hiša, tam. Tis? Ja. Hvala lepa. Ja. Malo počakajte, bom dala jabolka. Jabolka? Ja. Apple. Samo malo počakajte. Apple, ja, jabolka. Jabolka.